six, ¿no? Nanakatakix wali askikiskiw, ¿no? Jupanakax janiw saneamiento uraq may apthapipxixa, as ukhamak nanakarux aparaskapxitux, ukatjam nanakax akarupini purt'aniptx, ¿no? Entonces, kunjamat jupax ukhamanakar sarnaqaskix sasa, ¿no? Entonces, nanakan mäkitaxa mayt'äwinakaxaxa, mäpita justicianak utjaspa, jupanakatakix taqikunawa rato movilizix, nanakatakix janiw inawa hasta Sucrekamas purintaskapxi nanakanxa, kunjamti mayt'äwinakaxa as ukhamar, pero janiw jichhakamas jaysatäkiti kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatjam nanakaxa aksa tuqur mäkit chilaqt'añäni sasa, mäkitaxa purt'aniptxa kullaka Carla, entonces, na jilaxa mäkita past'arakirista, hermana Carla, jupa mäkit arkxat'awirakispa. Walik, walik, hermano Osvaldo. Kamisaki, hermano, arumt'asiñäni, jallallakipan, sutim amt'ayañäni, hermano. Kamisaki. Kamisaki, hermana. Jallalla, hermano. Hermana Carla, muy buenas tardes, hermana. Nanakax akar present'asiri jutapta aka Radio San Gabriel uksaru, hermano, uka noticianaka ist'asin, hermanas. Naxa Telésforo Tarqui Ochoa satäta, hermanas. Soy subcentral de Santiago de Ventilla, de siete comunidades, hermana. Ukhamaw, hermana, ukat aka hermanaxa, Teofilinoxa, hermana, sarnaqixa, kuna nanakar dividipxit, hermano, janiw walikiti, hermano, nanakar walik, nayra qamasipxayat picha, janiw ukham qamasiñjamäxit, hermano, kunas k'arik paylaskap, hermano, avasallamiento de tierra utji, taqpachin, nanakaru wal jani qamasiñjamäxiti, hermana. Entonces, jupaw na inchiruxa, aka familia mitaruxa, jupaw encabeza, hermano, uka Teófilo Ino encabeza, hermana. Jupax jani uka nanakar mitisiñpäkiti, hermana. Jupanakax yaqha comunidadaw, hermana. Nanakax yaqha comunidadparaktu, hermana. Jupax subcentral, jupax payamayataw, hermana, nanakax amstatapta, hermano, subcentral de Ventilla, ukatapta, hermana. Entonces, wali avasallamiento utji, hermana, jupaw p'iqich ukanakarux, hermana. Entonces, kunamti ancha ningrar, hermana, siskixa, kuna janiw INRA presidente anchha utjañpat sasin, pero kuna mayni jaqi ukham apnaqistani aka bolivianos, hermana, janiw ukhamañpäkiti, hermana. Jupaxa sum amuyt'asisa ukanakax paylañpax, hermana. Janiw jupax yas INRA sarxsam, kun ukanakax utjitix, hermana. Mä leyix utjarakchixa, hermana, jiw aka boliviano, hermana, paylt'asiñ kunas, paylt'awi socializacionax utjañapay, janiw ukhamañpäkitix, hermana. Hermana, na uk sawirist, hermana, porque mäkitax, hermano, pacienciat'asisam aka hermano Inoxa, jan ukhamanak jaqinak nuwasiypxat, hermana. Nanakax t'uxthaptatapta, hermana, ¿por culpa de quién? Por culpa del Ino, hermano, ukhamapta, hermana. Entonces, na ukanakat past'anayapta, hermano, na hermana past'arki, hermanar, hermana. Walik, hermano. Jallalla, hermano Telésforo. Hermana, kamisaki, arumt'asiñäni, jank'ak arst'añäni, pacha jank'akiw sarsapxistu. Ukhama, walikiwa, hermana Carla, walikiwa katuqt'apxista aka wakichäwimar, ukhamata nanaka purt'anipta nayrïrpacha aka, nayra primera visita, sisna, ¿no? Castellano arut mayt'asi, bienvenida, hermana. Umarus uñt'apxarakima, ukhama, ichha nayraqatar, hermana. Y nanakaxa purt'aniptwa, hermana, nanakaxa provincia Aroma, municipio de Umala, cantón Santiago de Ventilla, uksat nanaka purt'anipta, hermana. Cantón Santiago de Ventilla tuqinxa ch'amanchawtwa paqallqu comunidades. Ichha uka mä comunidad taypinwa jan walt'äwi utji payar t'aqanuqat. Aka niya suxta maranaka ukax pasi, jach'aspaw parlaña uksa tuqita. Chaqa nanakax uñt'ayañ munaptwa, ist'apxaraktwa aka wakichäwi. Radio San Gabriel mistsuwa aka 20 provincia pacharu, wali ch'amampi mistsuraki, ukatwa nanakasa mä akhama, aka wakichäwita ist'apxarakta parliri, uka jilaxa, hermano Delfín Ino Laura, jupax ukham uñt'ap nanakax, hermana. Ukampirusa akhama organización sindical uka taypi nanakaxa afiliatäpxaraktwa, CSUTCB, ukhamaxa taqpacha aka 20 provincia pacharu arunt'apxarakta aka mara 2024 mar irpxarkapxi ukanakar autoridades de ambas organizaciones. Hermana, aka Delfín Inoxa, jupax wali sum parli, aka wakichäwir ist'aptwa Dialogando con los Aymaras, apthapi aka taypinax kunasa, jan walt'ki markachirinaka qhanstayapxarak aka wakichäwin, hermana, Radio San Gabriel, agradezco también por ese lado, nos da la voz. Hermana, ukaru jupax jutixa el Delfín Ino, parlt'iwa wali suma arunakampi parlix aka wakichäwin. Jupaxa canales de televisión tuqinakansa parli, no sé qué será su fin, cargot jan mistsuriws. Uñt'ap nanakax, jupanakaxa yaqha cantonaru, Umalaru jupanakaxa pertenece, nanakax yaqha cantonapxarak. Chi ukat jupanakax ukar nas ayantani, mä comunidad ch'axway, avasallamiento de terrenos, pastonak awatsuya, tercera edadnakar jacharay, y agrupiwa una familia, ukankiwa tolqa, yuxch'a, nietos, taqinipini, ukat yast conformañ muni una comunidad. Hermana, uk qhanañchiriw jutapta nanakaxa, aka hermano Delfín, jupax amuyasiñapawa, janiw ukham jacharayañapäkit, ukampirusa, jupaxa warminak utilicixa de esa familia, chachanakar warminaka p'iqkatix con calumnia de violación. Ukhamampiw kaysa primera sección uksanwa utji Sica Sica, juzgado y fiscalía. Uka taypinakankiwa akaxa, aka proceso ordinario. Ukhamampiw axsarayi markachiriru, kawkhantixa comunidad cirujirin qamaskapxi uka comunidadana, hermana. Ukatxa jupaw asesori, uk qhansaxa, akaxa radioxa ist'asiwa taqi chiqaru, y uñt'apxaraksama, y nanakax con autoridad kankañaxampixa hablamos, parlaptwa con toda la verdad. Narpachaw agreditu uka asesorki uka familiax. Janiw respetkiti ni autoridad. Aluntatapxituwa joya, indumentarias, son unos salvajes, hermana. Akat qhiparusa sarantaskaniw uka askichäwixa, como medio de comunicación, como la voz del pueblo, y nas invitapchima, hermana Carla, uñjt'asma uka lugaran, chiqat uka amuyt'anismaxa, ¿qué hace ese hermano Delfín Ino? Ukatxa situ jupaxa, yo soy abogado masterado. Chi jupapi p'iqichix uka familiarux. Tal Epifanio Mita, uka familiatxa maynirix hasta wal ukar arkt'ata sarnaqapxix, hermana. Uk qhanañchiriw jutapta, claro, documento anchit hora a destiempo purinipxarakta, aka nanakanxa mä ampliado taypinwa, juparuxa, en un ampliado, en un magno ampliado, han sacado un voto resolutivo. Ya. Número 1/2021. Entonces han reconocido rechazo al ayllu Liki. Akham wirakiya paqallqu comunidadanak akham apthapt'asiwxatan. Está en membrete de Central Agraria de Umala. Ukax ayllu Liki paqallqu comunidadanak jupax jakthapt'asxatana, sapa comunidadatpa apthapi mä jaqi pä jaqi para conformar una agroorganización CONAMAQ. Jupaxa parliwa aka wakichäwinxa, markas, ayllus y suyus, uk jupax parlix. Jupax sañapay como hombre, chachjama sañapaya, naxa yaqha organización ukaruxa naxa utt'ayañ munta, de organización CONAMAQ sañapay, janiw uka murumpiki parlañapäkitix uka hermano Delfín. Hermana Carla, uk qhanañchiriw nanakax jutapta. Walik jutawayapta, hermana. Ukhamasti, aka hermanoxa amuyt'asam. Nanaka chakat qhiparuxa documentonak apthapt'asinipxaxa, uñt'ayapxawa a nivel nacional. Entonces, hermana, uka wasurusa parliwniw jilatax sasxaraki, de que INRA ukhamañapaw. Chiqapinis mayniki janiw ukham jupa arskaspat. Tiene que haber una socialización para estas cosas, para estructurar, hermana. Walik. Uk yatiyiriw jutapta, hermana, y ukatxa ichaxa, comunidad cirujirinxa, anchapiniwa aka familiaxa, uraqinaka, utaqinaka apthapi, janipini respeto utjkiti. Jupaxa ukar asesort'aski, ukat tamakas rabiat jutapxarakta. Vamos, kunayawaxasa janis kunas paskas ukhamak akan uñch'ukiskañäni, entonces nos van a desarmar. Ukhama. Ukhama, uka también nanakax yatiyiri, qhanañchiri purt'anipta, hermana Carla, uka tukt'ayta, ukhama. Ukaxa, yuspagarsma, hermana Carla, jutirinakanwa pachar purt'anipxax, ukhama. Mira, hermana Carla. Muchas gracias, hermana, hermanos. Mil disculpas, hermanos, pachaxiw sapxistuwa, sarant'awaxa, nayampix viernes urkamapanay, viernes uruwa, aka pachpa wakichäwimp kutt'asinkayäna. Jikisiñ.